Elhamdulillah sume elhamdulillah ve ma tevfiki ve la tisami ve la kudreti illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Elhamdülillahi ahmedu nahmedu nesta'inu ve nestagfiru ve netubu ileyh. Nauzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudilla lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du. Ya ibadallah evvelen usikum bi takvallahi ve taati. İnnallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Allahu Teala fi kitabil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس من ينفع الناس شر الناس من يضر الناس. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Gelî cemaeta hêja silava Xwedê li ser we teva be. Xwedê Teala me we teva ji xêr û bereketa vê heyva û vê roja mehrûm neke. Ez ê ji we re ayeteke Quranê bixwînim. Halo kîjan ayeta Quranê tu dixwînî bixwîna tu dimeyîzênî Quran çi ya çend e? Yani exlaqa, kultura, tebîeta, edeba, terbiyeya. Her tişt edeb û terbiyeke wê heye. Tu bidî jî, tu zekata xwe jî bidî, tu fitra jî bidî, tu qencîka zerûrî ne zerûrî jî tu bidî, terbiya û edebeke wê heye. Terbiya û edeba qenciyê çi ye? Ev Xwedê Teala dibêjî. Dibe elezîna ew ê ku malê xwe dirya Xwedê de didî. Piştî ku da wê qenciya xwe nadiyê rûyê wî însanê ku daye. Lê nakî îzyet jî. Qenciyê jî kê ne li hember qenciyê dikî, ji bo Xwedê dikî. Ji bo Xwedê dikî. Ew însanê wilo ew ê ku zekatê didî, qenciyê didî, Başîtîkê bi însana re dikî, piştre nadî rûyê wî na. Nakî minet lê ji wî însanî re Xwedê Teala dibêjî xêreke gelekî mezin heye. Xêreke gelekî mezin heye. Ema ew însanê ku qencîkê bidî û tu qenciyê bi yekî bikî û tu jê re bêjî yaw ne filan wextî min filan qencî bi te kir, xêra wê qenciya te çû, te ew qenciya xwe bi avê da. Trilyonek zekat bide yekî, jê re bêje ma filan wextî min hewqa zekat da te. Ew trilyon zekata te xêra wê ne hemû bi avê de çû. Yek ji exlaqê mu'min ya Hekîm Luqman jî dibêjî sûretê Luqman de. We qencî bi hina kir ji bîr neke. Ema hinek qenciyê bi we bikin ji bîr neke. Bes hinek xerabiyê bi we bikin ha wê ji bîra bikin. Wê ji bîra bikin. Qewlun ma'rufun. Xwedê Teala dibêjî eyn dewama ayetê de. Gotineke xweş, gotineke baş tu ji birayê xwe yê musluman re bibêjî, çêtir e ji wê sedeqa ku tu bikî minet û tu bikî îzyet û tu bikî. Qewlun marûfun xeyrun min sedeqetin yetbe'uha eza. Gotineke xweş baştir e ji wa xêrê ku tu dî kî minet û tu dî rûyê minet. Ew însanê ku qenciyê dikî û piştra wê qenciyê dikî minet û îzyet ser însana, didî rûyê wana, Xwedê Teala halo di vî sûretî de tarîfa wî dikî. Dibe weke toza li ser tehtê ya. Toza li ser tehtê çi dibî? Ba lê ba tê lê dixî wê tozê paqij dikî ser tehtê dibî. Ew însanê ku qenciya xwe jî didî rûyê însana, dikirênî, dikî îzyet, xêra wî na weke bayê ku li toza ser rûyê di tehtê xe. Ji bîra nekin. Qencî jî xerabî jî cem Xwedê betal nabin. Di meleket nobeçî ser milê me hena dinivîsênin. Ma yelfîzû minel qewl illa wedey illa weledeyhi reqîb û etîd. Illa weledeyhi reqîbun etîd. Çi gotina ji devê we derkevî, heta nefesa win didin û distênin jî kê ev reqîb û etîd dinivîsênin. Însan ne bi xwe sera, însan ne berî sera. Sedeqa Allahul Azîm ve qale Nebî aleyhî selam. Pêxemberê ma jî ev hedîsa hewitiye. Hûn hatine camiyê tiştekî bistînin. Vala neçin. Tiştekî gowin bibin ji zarokê xwe re ji pîreka xwe re bera hebî. Çawa însan herî markêteka mezin pera pêr hebin îlay tiştekî dikerî, ev der jî markêteke hûn hatine vê derê vala neçin. Gotinekê, hedîsekê, ayeteke Quranê ji mala xwe re, zarokê xwe re bibin. Tiştê hûn li vir bezê alim kî ne ez ji we re bêjim. Yek gotinê tu zanibî, tu pê emel bikî tu alim î. Cahil kî ne? Cahil hemû tiştî zanin. Ema ji menfaetê xwe pê de tiştekî nake. De pêxemberê me halê dibêje. Dibê xeyrun nasî men yenfe'un nas. Însanê gelekî baş ew a kî ya? Ê ku menfaeta wî digihî însanan. Bi malê wî, bi destê wî, bi diayê wî, bi ilmê wî, sinete bi sinetê wî, hunermend e bi hunermenda wî, alim e bi ilmê wî na, ticar e bi ticaretiya wî na. Xeyru nasî men yenfe'un nas. Qencê însana ew a ku menfaeta wî bigihî însana. Şerru nasî men yedurru nas. Pîsê însana ew a ku Xerabiya wî bikî însan, zerara wî bikî însan. Ya bi destê xwe, ya bi zimanê xwe, ya bi ilmê xwe, ya bi sinetê xwe, ya bi hunerê xwe, ya jî bi siyaseta xwe. Însanê pîs çi îşî bikî, çi karî bikî, bi wî karê xwe zererê didî însanan. Ev vê jî însan. Hûn bixwazin nîzab nêzekî Xwedê bin. Hûn bixwazin têkiliyê we bi Xwedê re xurt nebin. Hûn bixwazin derecê we weke derecê Şêx Ebdulqadir Gêlanî, Şahê Nexşebend, Weysil Qeranî, derecê weke derecê Sultan Şêx Musbî, weke derecê va ewliyayê ku em navê wan zarokê xwe dikin, xwe bi ilmê Qenciyê bi însanan bikin. Ezê nabê musulmana xeyru nasî men yenfe'u nas. Başê însan ew e ku menfaeta wî dikî însana nabê musulman. Qenciyê bikin. Înan bî ê qenciyê bikî ku ne musulman bî jî ne mumin bî Xwedê îmanê dikî nesîbê wî. Îca Xwedê îmanê dikî nesîbê wî. Nebahni Allah ve iyyakum an nevmetil gafilin, heşereni Allah ve iyyakum tahta livai seyyidil murselin, estagfiru innehu huvel gafurur rahim. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله النبي المعتبر اعلموا أن الله تعالى صلى على النبي قديما فقال تعالى ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما تنبيها لكم وتشريفا لقدر النبي وتعظيما إن الله وملائكته يصلون على النبي وتعالى وملائكته وصلوات لسر پیغمبر تنجلي جماعته ويجي صلوات لسر پیغمبر بيننا يا رب الصلاة والسلام دائم نازل كي سر محمد سر آله آله كسوي سر مال باطاوي سر أمتاوي سر جماعتا ما حاضر يا رب أصحاب پیغمبر تبعه مخيرتي مقامي وبلن بكي يا إله رب الجميع مؤمن ومسلمان الدنيا تاريكانية بوار بكي تقنجي بكي نصيبي وانا تحجي كرنا وابكي دلي هبدو دوال همبر دجمني وانا بسرخ يا رب يا إله رب العالمين عمل ما دنيا اي داوي تبكي جو اي داوي بي عمل ما دنيا تبكي جو اي داوي بي روجا ما هري خوش تبكي او روجا قمر حزورات تبكي جو روجا يا رب العالمين تبكي جو عمل ما نفسها ما يداوي بعمل الصالح خلاص يا رب زمانê me xêr binivîsênî ya Rebî tu ma cemaeta ma zarokê ma umetê tevî û gelê me tu ji xêr û bereketa. Vê heyvaha, vê rojaha ji xêr û bereketa duayê mu'minê temamê dinyayê tu me mehrûm nekî, tu me bikî şirîkê duayê wan e. Îbadallah, usîkum bi teqwallahi we taatî. Îbadê Xwedê, tembeha min we ya ji Xwedê bitirsin. Heqê Xwedê pêk bînin. Inna Allaha ma'allezîne teqew wellezîne muhsinûn. Xwedê muteqiya re, Xwedê başa re ye. 1400 sala li temamê alema Îslamê xutba ser û binê alema Îslamê bi vê ayetê bi dawî dibî. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkar. Kî ev ayeta hana Quran hemû jî ser wecihê erdê rabî têra temamê dinyayê. Kafira Musulmana. Xutba me bi vê ayetê dewam dike. Çi ya? Xwedê emir dikît bê adil bin. Baş bin, ji Xwedê xwe re jî qenc bin. Men'a we dikî ji fuhûşê û ji gunehê mezin û ji biqirîtiyê. Xwedê Teala dibêjî we soz da soza xwe bêne cih. Di teraziyê de, di pîvanê de jî kêmasiyan nekin. Inna Allaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagî. Ev ji bonî hûn ji xwe re bikin waaz, hûn bikin ders, carkî dî jî ez vê ayeta hana li bîra we tînim. Lealekum tezekkerûn, Estağfirullahul azîm yezkurkum subhanehu ve teala ma yezkurun.